Cristiano, e che marò, so' asciuti 'e sorteggi, il Napoli ha acchiappato 'o Real. Eh, mala suerte. 'O sord n'è struzzo. Comunque, puoi dire forza Napoli ai tifosi? Vieni qui Rafaniello. Ma 'o figlio che hai fatto con la commare, o Habla, dici forza Napoli. Forza Real! Blocco sviluppo, Rafani dice forza Napoli, non c'è chi te... Questi sordi. Noi teniamo un attaccante a Napoli, lui arrangiare. Arrangia, tu eri così. Portoallo? Perciò, arrangia. Mo vieni a Napoli, che capa tieni? Sempre shampoo Claire, per fare pubblicità. E poi fa la fine do mistero tu che perso te capelli. Comunque mi sento partita muy facile. Minimo faccio E tripletta. pure con sordo faccio triplette stasera. Difesa non mi preoccupa, io ho piedi buoni. Ti sta preoccupando più la di una macchina. Perché tu a piedi buoni la fai. Mister insegnare me colpo di testa fuerte. Dice lo mister però che è capace Con le Zidane. mie finte doppio passo. E tu doppia passano. Sono sicuro che mi sentirò il fiato sul collo. E te credo. Punizione magica, allargare gambe e metto dentro. Mamma da allarghi le gambe e ci mettai. E segnerò anche se il portiere miette la mano. Speriamo che ci mette pure San Gennaro. Poi Pepe Reina, con un contrasto di Pepe è distrutto. Tutto su Pepe e su Strutto facciamo casa di. Con Fernandez, Navas e Ramos. Andiamo che cazzo. Saluto Bale al contrario di Fabio. E andiamo belli. Vabbè, poi palla rotonda. E mi date tutti e due, dai. Io ho vinto anche il pallone d'oro. Ho pianto tanto. Vivere quando porta a Napoli. Cristiano, sei il napoletano? No. No, allora ripeti, sono aluto. Sono aluto. Buono. Buona suerte. Saluto ma suerte. Ri, ri.